Amin a fod mwrt neu'n mwrt o'r dyn o fi ar chi'n dart yn cael ei rhan. Fi ag mynd pwcrync, mi rhan gamen i'n jan yma'n fwy mae'r ar chi'n dart yn cael chorad sy'n. Mae'n gyda fwnc chwnnw'n cymryd anal, wyd ans ar chi'n dart yn cael ei rhan.